Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Anak ku pagal kanini. Minukyat kami, manibat keta lalam, papunta keni babo. Mayak, ayak akit ing tang Hollywood sign ketang gulut, e. Kanyaman, iti ing kekatamung ka-186 Tegalugan video. Pag-umpisan ku ne. Uling magsakit magis na ku. Okay, munang dili. Ing kekatamung amanu, pamakitungo. Ing pamakitungo, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing pamakipagtau o pamakiabe. Ing kadua, paniwalaan. Paniwalaan, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing panwalan. Liya mu, e. Ing katlu, kasalu. Manyaman iting kasalung mamangan, ara kanu. Ing kasalu, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing kayabe o kaya kayagnan. Ing kapat, mapamintas. Ing mapamintas, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan ing mapagsisti. Ing kalima, mainge. Ing mainge, balamu tanggap neng magagamit keng Kapampangan ini, e. Dapat ing mas manayun a Kapampangan, masigla. Ne? Ing kanam, tulay. Itang tulay keng lele na ning malapit keng munisipyu, anak, anu. Ing tulay, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing tete. Kapitu, posporo. Ing posporo, bat ya keng Kastila ini, dapot Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, bat ya naman keng Kastila, kasapuego. Ale, bista man bat ya naman keng Kastila, dapot mas manayun ya keng Kapampangan ing kasapuego. Liwas keng posporo, ne? At ing tauling dili, kalapati. Ing kalapati, Tegalugan ya, mas manayun ya keng Kapampangan ing pati-pati. Ne, deta namu, pane ku sasabian, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan. Kapampanganan tala. Biasa la ring Tagalog den, ampong English. Potang dagul na la, potang mag-aral na la, e pigaganakan, ne? Deta namu, dakal a salamat, luid tamu ngan.